Les gens en deux catégories. Les extravertis, ceux qui préfèrent partager ce qu'ils ressentent pour aller mieux. Tiens, tu peux me tenir ça 5 minutes? Et les introvertis, ceux qui font l'exact inverse. Quoi? Moi? T'inquiète, ça va nickel, tout va bien. En vrai, c'est rare d'entendre quelqu'un dire qu'il est extraverti. Oh, moi, j'adore parler devant plein de gens. L'autre fois, je récitais du Shakespeare dans la rue et je me suis pas rendu compte, mais il y avait 1000 personnes qui applaudissaient. Je pense que t'es extra mytho surtout. Alors que moi, juste pour acheter du pain, je suis comme ça. Et là, je lui dis: bonjour, une baguette s'il vous plaît. Non, je dis: bonjour, une baguette pas trop cuite s'il vous plaît. Et après, je fais: au revoir, merci, vous aussi. Bonjour. Bonjour. Ah, bonsoir. Alors, qu'est-ce qu'il te faut? Une baguette, s'il vous plaît. Pardon? Du pain. Quoi? Pain! Une braguette. Ok. Merci. Vous aussi? Oh non.